Dzulani Siḓogi wa fhaḽa Tshipako nnḓanyana ha Ṱhohoyanḓou vunḓuni ḽa Limpopo o tumbula phakha muvhunduni wa hawe. Fhethu afho ha u ḓimvumvusa na u awela ndi hune vhanzhi vha hu shumisa u farela hone zwimima na u dzhia zwinepe. Dzulani u khou dovha hafhu a vha mutsila. Ḽo kovhela Dzulani ri khou ni ṱanganedza fhano kha SABC 2. Khamusi ri mbo ḓi livha kha uri zwo itaho uri uyu muloro u wedze na uri u bveledze u swika henefha ndi zwithu-ḓe? Ndi khou livhuwa muhashi na vhaṱaleli vha na khou ṱalela ngei nnḓa. Zwe zwa swikisa uri ndi ite hounoni muhumbulo wa u ḓisikela phakha heinoni, nṋe ndo ḓi tou aluwa ndi mutsila ane nda vhumba na u vhaḓa. Zwino nda vhona uri zwa zwino ndi ḓisikele mushumo vhunga u khou konḓa mishumo, ndi ḓiitele phakha yanga hafhanoni ine ndo i thoma hayani. Ndi yone ri khou shumisa vhutsila vhune nda vha naho. Khamusi ni nga ṱalutshedza nga u tou pfufhifhadza uri naa iyi phakha i khou takula hani muvhundu wa muvhundu wa shango ḽa haṋu? Phakha heinoni i takula muvhundu wa shango ḽa hashu ngauri hafhanoni hu ḓa vhaeni vho no bva kule na tsini. U ḓo wana uri havha vhaeni vha tshi ḓa hafhanoni vha vha khou ṱoḓa uri vha yo renga zwiḽiwa nga hanefha tsini kha mabindu a re nga tsini. Ndi khou vhona ni na vhutsila vhune na kona u ita vhunzhi ha zwithu. Hu na muloro na wa uri khamusi ni kone u gudisa vho na vhaṅwe vhaswa u takula vhaṅwe vhaswa vha muvhunduni waṋu uri na vhone vha kone u ḓiimisa? Ya, ndi muloro wanga u bva kale vhuṱukuni hanga uri hu na vhatsila vhane vha kona u vhaḓa na u vhumba na u ola. Zwino ndi muloro wanga uri hafha fhethu musi ndo thoma phakha heinoni hu vhe na museum hune vha mishumo heinoni yanga na ya vhatsila ya ḓo ṱaniwa hone. Vhunga ndo dzula kha gondo ḽine ḽo livha Tshatshingo Potholes hune ha pfuka vhaendela mashango. Vhunzhi ha vhaswa a vha na mishumo dzulani. Khamusi ndi zwifhio zwine na nga ṱuṱuwedza vhaṅwe vho vha re na vhuṅwe vhutsila naho hu muṅwe hu vhuṅwe vhukoni ha dziṅwe nḓila dza u ḓiitela masheleni? Ndi zwifhio zwine na nga vha ṱuṱuwedza? Ee, ndi khou ṱuṱuwedza vhaswa uri kha vha vhaswa kha vha shumise vhutsila vhune vha vha naho na vhukoni vhune vha vha naho uri vha kone u ḓibveledza kha kha uri vha ḓisikele mabindu kana thandelo dzine dza ḓo vha bveledza uri vha kone uri kha tshifhinga tshino tshi konḓaho vha kone u wana income kana u wana mbuyelo ya u tshila. Ro livhuwa tshifhinga tshaṋu matsina uyo ndi Dzulani Siḓogi u bva fhaḽa Tshipako.